min ngai thatu te chibai le vek ule Davida raldo mi le Israel telal chu ti chunzom na kan ngai thlale dona hele khabu mizo tonga litling tu pu arlal ronan chiar min phalsa ka wangin achunga kalom hle ni episode masa akhan bung somnga pangana thleng kan ngai thla a tuntuma chon bung somnga parukna atangin lo ngai thlak chunzom le ila bung somnga parukna Jordan lui kha him takin an kan thei kha ania lui puikam khothlang lam chu shrutin an kal zela tui tamlai chona kuang hi akhat liam thei hiala tin lui nar lama tanga leitha tuin aron len thlak chu waukama ron chek zelin aigupta rama nail lui angdevin thlai chin na mun thatak ani bokani he lui kam le lui ruam reng reng hi abo ruak nuam tok hlea thlasik wanglaya po avot she om lutuk lova nipui kholum lai po in tuar she om khopin alum ngai lo chutiang bo ruak chu thlai chi sang sangin an ngi em maya luikam thang lam chu tlang pang oi tlan chinai lung tamna ania luikam chak lam thung chu azol rai nuam dup thunga thingbuk moi tak tak te a in tlar thliaya sumdon nana man thei chi thinglu tak tak acacia te silver polar te terebinth ru na dam doya man thei chi te cedar in sakna le in chung bungra siam na man tangkai thei chi te lauretinas te arbutus te leander te pistachio le thei chi sang sang te atam maya a chen lai phei chu ramngo thatak tak te ni bok ngo te a that wang chu ani che kanga ramsa le nungcha chi sang sang zalen takin an chenga luidung han zo chang po in keite tuiron in tur mu tura om deuh reng bokani tin mishing vul ni lo sawachi sang sang watok te kang hlai te warak te chongjong te nightingale te thuro te vamur te bulbul te warwur te le sawamoi tak tak an tam mai boka khoibu po mu tura om zut bok warung le vahmim engchi te po an tam maya savapem koi chi then khat po hun engemo chunga tan an ron cheng veya nakina chuan tuipui sen thlo kanin hlate khwa an pan le dai thina heng savazinga mi hininge turani Israel fate aigupta ramatanga an chua thalera an wa vailaya an eitura pathianin apek thin kha luidung hanzo thuideu chuan sakei ha hum te po hriat tura om thina leishut dur dur khoparinga sakei baknei rum thomte hriat tura om zau zau bok chu maya ni lo savom huk thom te po hriat tura oma sachi sang sang mak tak tak mundanga om ve lo chi po atam mai he lui hi tlang ram lam atanga ron fin tu lui te thiang hlim tak tak a om nuala mu nuam tak an ni hlom adama anti hmuna luidung chu alo dam deuh to awangin luiluang po achak fashan to lova helai hmun hi Joshua hova Israel faten luyan kan na Jericho kulbul nai kha ania Absalom chuan chulai hmuna chuan Davida churun tlan khalna chang chu sia se mahanai ma thlen ma in aron nang ching man nge yang ma se Hushaya khan remaruat khotlai puya adama zona chuan Davida le ami te chuan Jordan lui chu an kan ta ani luyan kan na atang chuan jabok lui lam an pan le ta a chu Jordan ruama luang tlang thalera khwaljin te lo suam thin tu mi kol sen tak tak bedouin anti te chen naramani chulai thaler kal tlang chuan gilit tlanga lonin an tumram mahanaim chu an thleng theyang tlai khat chu tlang bul thuta tanga kang ve deuh to khothlir theina hmuna hian an chola Davida chu a han hoi vela marthlang lampanga generate deal lodum pol rui chu a han hmuwa chumi pia lama chuan tlang sang tak vurina khu warvo harmon tlang lo to lur chu a han hmule a kanan tlang ramina hli awangin Jerusalem ro chu alang theilova nima sela Davida chuan Jerusalem lam hoin an khopui moi taka afapa Absaloma lal thu thlenga thu a intilal taka a han kho savel turte chu amit thla a alunga leng em maya chutia angai to ana wakvel boruwa ka achen lai chuan a khopui a hmangai em Jerusalem a chuan pathianin
a hruai kir le hi a ringam to lova atan chuan thil engkim mai hi khirvel truatin a hria a amai ro chu pathian in zol nei na thana hmanga asoi afapa in pathian ro puinan Jerusalem a hian temple ro pui tak ala sa ang ati chu chungnung bera thutiam ani miawa wangin ti puitlin lova a om mai chu aring phal lova aril ru a chauhle lai po in chu pathian thutiam chu inti harnan a mangle thin ani ti chuan a omna hnai gili tlang le apang vela ran rual ta dum te chu a thira engtik nia emo chuan lalpa thutiam chu ala thleng che kang ani chuan min tiam thlon don si lova ti in be seina in a in hnem le thin ani Davida chu mahanai ma chuan han in bun ngeta pathian thutiam chu saku ser nga ngut lovin pathian chanpuina aw chung zelin Absaloma do hne a Jerusalem khopui la let le turin sipai a khom chanta a aram lak to alal te naw ho te po chuan Davida chu an laina ta an thei angin sipai lamani emo ral thuam lam ani emo phal tak le phur takin an ron tho khom ruya sipai lama po aro pui sot vele ta hleya tunma a Davidan alo sop chau to amon lal na ha shafapa shobia nge po chuan sipai thahnem tok takle ral thuam enge moza tinaron chan puya aram chen om lodebar lal ami ela fapa makhira po in athei ang to kinaron puya gilit tlang pangthlang lam Rogelim atangin Barzilaya alo thok chuak boka tichon sipai lama po anlo thahnem ve ta hle maya ral thuam ba ka mutbu te bungbel lamte Jerusalem khopui la let le tura han tho chwa don meu chuan zantam thang tura fun pui erangaya mamo an nga don hle mai sipai te chuan an mamo tur chu mahanaim le a che vela chuan an han dap khoma engemoti ti chuan nga thokhata anin ngai ta a chutiang takaram chen oma tang hial po apuina adon ta ka chuan pasal thale raldo mi pa ngai ta chu Davida chu ain tuai thar le a afapa ma ni se chuti huna chona melma Absaloma beitur chona in ring tok hle to a asipai te chu hlom thuma a thena sangkhat rual ho tu tura ruata tin sang rual po chu zabi zelin an in thliar sang le thli a chung chu sipai za ho tu anti te chuan an ho vele a ral thuam an nga tok lo deuh ti lawa chuan Davida sipai te chu in thunun na thatak nei in pezo takle ramtan chuan pen khatlek po a nung tol lo tur thing ser sa tha an ni hloma faking po an oma thalle thalngul ne na thok chuak pol an oma sakor chung chuang mi an om boka sakor to lai lir ne na thok chuak tur chi an om boka anin dai zain an ko kim ve hle ani chuti lain Absalom khan Benjamin athate indomi ralshat zatam taka khoma anni hi sola lam changan ni awangin Davida sipaite do chu an phur em maya chu wangin Absalom sipaite ma chhon tur chuan Davida tan chuan ral rel thiam angai hle ani dolak angai ta ka chuan Davida chuan a chen mek na mahanaim khopui chu chei that san pa ngai na shelova akul omsa te po chu ala thato kina sia a tina che vel lui korle tlang dung koinik nek te chu Absalom sipaiten anron rondon po in tan lo kho nan rem chang ria vina sia a sipainol pui angaron tuam kha aram leilung pian manga wang chona rem vak lova chu wangin rol rala in bei ang zia zangin asipaite ramtina ada daranga a local hnaya piang chu an lo suat mia mai don ani chutianga angai to chuan mahanaim khwa sipai hmun puya an nei churem chang ta zo berina sia a tuitlan tura tha a sarkar inlian puya ding furboka chu apnera khan Israel khopuya ta na alorwa manwangani tin chung inlian pui sira chuan atul huna puan in han kai mai na tur mun ol zaw tok a omzel boka kong engkima arem chang vel vekin asiani tichuan kiltin maya tangin sipayan lo thleng khom tarui maya chung inlian pui te po chu anron lua khat zota a sipai ho ma a chuan Davida chu aron in lana sipai ho te chu mun thuma in thliar turin thu apea apol khatna chu tunma a indona akal to tonshiat nei ho annia anni chu Joaban a howanga apol ni na chu indona avoi ni khat chau kal ahminga tonshiat tlema zong nei annianga chu Abishaya na howang
apol thumna chu ittayan a howanga anni hi chu indo na lama ton shiat la nei lo ma seram le nam chan tura in pe thingser sa thar tha annianga anni hi chuan ral thuam achuanga liamin an kolanga indo na mun khoilaya po atul na hmuna pianga tlan zung zung thei turin anin ring sa thapanga ti chuan ral thuam kan mamo ti le pui kan ngai ti a piangan pui watang chutiang chon sipai te chu fel taka thliarin sipai te chu fel taka thliar sangin anti tura tuk sak veka ama po in indo na hmuna chuan kalve nge ya tumani davidan indo na atel ve tum ti an shia chuan a khon bol te le mi pui chuan nang chu tel lul love ivan duaya ilo thi pal hlavin apoi don mai mi sing khat thi ai po in apoi jok don sin antia chutia anti ta ka chuan ani le le indo na hmuna chuan ka kalve lawange atita a Absalom Khan Jerusalem alua apalal thuthleng nge alua nuwa po khan angayala thathei chi alova Davida chuan khopui chua san ma se engtiknia emo chuan ma beiturin alo thok chuak le lawang ti soithei ani lawa wangin chele tur om hau lova siam chu tha in a sia a hi thofela chu akova kalal na hingel nget taka a om theinan engtia ti nge thaberang ti in a rona a hi thofela chuan mi sing khat le sang ni ka thlang chuak anga tin zan ina hian Davida turin ka thok chuak ange a chaulai le a chaklo lai tak ka wanang chinganga ka wati thain ka wari grab velanga ti chuan a hnena mi om zong zong an tlan bo fikanga ti chuan lal chu ama chawin ka wa that mayang chutia ama bera thi to chuan mi le sa te chu ka ko kho manga chutia ama bera thi to chuan ami le sa te chu ka ko kho manga I hnena ka ron hruayanga ti chuan nangin ingai dam thu ilo fa anga chuta zet chuan Davida lakarin tum ho zong zong chu ilaka anrin to anga khwale tui thatak an lo ni vek to don ani atia a hi thofelarem ro chu thahle ina sia a Absalom chu alom hleya Absalom chon han ngai to non le a ark mi Hushaya kalaron ve hau lo mai a ron veila tha ang atia Hushaya chu a ko tira a hi thofelarem ro dan kha a han shila Hushaya hna chuan a hi thofelarem ro dan hi tha itm enge ingai dan vele atia Hushaya chuan lalpa a hi thofelarem ro dan hi thaviau angina langna a thazik luak lowang ipali ami te chu sipai huai sen tak mikol sen tak phula savom anolak sak ang mayan ni a tin ipa chu indo mi ania mi puizinga ariak lo topang ngai te tuna po khoilai khwar khuruma emo khoi imun muna emo abirudayang tin heti hi anianga an han in be chan phata mi chen khat an tluk phot chuan in lamemo an lamem po soilovin Absaloma sipaite an that chiam mai ti in thu an ti thanganga ti chuan imi le sa te chu an zam mayang imi le sa te chu an zam mayanga ichana chaw jok hlo da ange athushima Israel mi zong zong hian ipa chu sipai thataka ni ti an sheve veka chu mai ni lovin ami le sa te po mi huai sen taklir an ni ti an shevek maya ke yarem road vedan chuan Jerusalem a hian han in song hin masate tela ti chuan Israel mi zong zong dan atanga Beersheba thleng rokin tuifin riata chiao zat zetin inhena khom vekla ti chuan asirukla in nangma honge in thok chuak ila chuta zet chuan kan ma a tunge ding zawang le ti chuan khoi mun po kan ton fu apiang kan bo huk zelanga shrizen tam tok tak kan kenganga Israel mi kan mu apiang chu kan tingmit zel mai bokanga thatmai lovin ilam tanga kan siam zelanga ti chuan ilo ro pui deuh donani tin a hi thofelarem ruat pakhat Davida tha tur thu kha tha ka tilo Davida chu pathian siak thi ania siak thi chunga kut thak reng chu pile pu chena thiang lova kan nei kum khwa ani lom ni mi puite u chuwangin a hi thofelarem ruat hi zong a fu ngang lawani heng zong zong ba ka hian mani buzol po lo alum ngam lova tlan chena trok thapui tho a han zui wak mai te zong lalpa iti a po amoi love Israel lal meu ti atan zong amoi ngang lawani engtin nge kan pile puti khan an lo ti chin kha ui thi nu an chui zui ngai love an ti chin ngai ni lom ni patling satlia po ni lo lalber mani lal thut thleng po humngam lova
lo po atlan chia mei chia po tluk to lo te chu zui anga em ni mi in ka ma chon ngam lo che ka tlo me ti thukin an lo in sa senga chutiang han zui te zong a pasal tha na lo mai po ani lo mi do i zep ti om tok le ka ni ati nge lo tlom thak hial zo ka ania ka ngai ni atia chuta zit chuan Israel mi pui chuan a hi thofilarem ruat na ai chuan hushayarem ruat na hi a tha zo ke an lo ti duala Absalom a po chuan hushayarem ruat na hi ka pome atita a bung som nga pasari na Absaloman ark mi hushayarem ruat na apum tak zo ka wang khan Davida beitur chuan an chuak chuk tari lova sipai atam thei ang beran khoma indo tur ero chuan an in puat cha zui reng thova anin rin tok deuh hnu chuan Absalom chu apa do tur chuan tho chhuah atum ta a Hushaya chuan Davida do tura Absaloma a in puat cha thu chu Jonathan ale Ahimaaza chu ashila anni chona rukin Davida an vashil vele a Absaloma sipaite an lo thokdon ti an shia chuan Davida le asipai hopo anin puat cha ve ta sau sawa Davida chuan a hnena mi omte chu achiara sipai sang chunga ho tu te zachunga ho tu te asiama ti chona mi te chu atir chuak ta a mun thuma chena mun khat dang chu Joaba unaw pa Zeruya fapa Abishayan ahova tin mun thuma chena mun khat dang le chu gitmi itayan ahova an kaldon chuan Davida chuan indo ma ni se tlangwal Absalom chu dim shamang cheu o keima awang chau po in tuma in khoilul su ang cheu ti in sipai ho tu te hnena chuna cha a asipai te anliam filta ti chuan Davida chu tlang lama a chowa indo na mun a mu thei ta kin ti in khothlir na mun theng thonwam deuh laia chuan om munarema anin do lai chu lo thlir atumani Absalom ho te chu an lo thok mup maya nima sela Davida sipai te chu tlanga tanga chuk zong nor tu an ni awangin an han in be tan phata tangin Absalom sipai te chana chhedeu zok ta tlat maya a chan ni bera lang chu Absalom chona sipai te ho tu atan amasa amanga ani chulal in vela nuam tola tal mai chin ral do dan le ral rel dan po thiam lawani a Mel Martin han in machon rala chanlak dan po thiam lawani awang le Davida sipaite chu ral tu thang huaisen boxi annia chu wangin Absalom sipaite chan chu achaw sot ta hle mai chu lawa chona ma Absalom ngei po ral do thangani lawa wangin Davida sipaite ton shiat nei thasi huaisen boxi chu antan to an khir ema chai chim surai khel tum ang velan ne Chokma zet an han in be nu chuan Absalom sipaite chu Jordan ruam lama an hnung tol chanta a chuti lai tak chuan Joaba ho te chuan tlang pang nak pe ka changin an ron beya an ni tlan cheti ti to sikha chang hlei thei to heklo an tlukal tanel nul maya chumini chuan Absalom sipaite chu sing ni zet an thatani chutiang chu asipaite din manani ta ka wang chuan ama Absalom po chu atlan chiat ngot lo chuan atan ti theidang to heklo asabeng tung chunga chuangin atlan cheta a le lamatlana tumlain Abishaya hote anlo omsi a han tlan kir le dona Joaba hote anlo omvele boxi ati ngai na shelo chu saso thingzar buknoya asabeng tung chu atlan lutir tangota chu thing buka chuan ral samkwai alozam khatlat mayalo ni a ani Absalom la in asama zo buk chhur mai si a ral samkwai chona sama nget zet mai na lo bata asabeng tungla aran ati taka atlan tlang dai boxia Absalom chu thingzara chona wai then tanol nol maya chuta Absalom thingzara in khai mutu chipai pakhat chuan Joaba nena Absalom thingzara a in khai thu chu ashila Joaba chuan thingzara a in khai iti chu a in oklum iti na emni enge omzia atia sipai chuan kapu Absalom chu sabeng tung chunga chuangin atlan chia a sabeng tung chu thingbuk noya atlan lain thingzarin Absalom sama alo bata thingzara chuna wai tareng mai ani atia tumkhat lai kha chuan Joaba hian Absalom hi apal thuthleng lo tum nge tur hian alo soiphur pui ve to china tin Davida po aram chunga akhwale tuite in pum khat le in thurual thatna tur hian thei to pin alo soipuya tan alo lak pui to china
nima sila Absalom a hian lal thut thleng lua chu a ngak hlel lua a apa thi hun ngak ta reng lo chuan huai kombol zong in a khosa a engkim mai ati chezo ta vek maya chuwang chuan Joaba chuan Absalom chunga aril ruput mangpa ngai thin kha a bo sal zo to a huat lama aram tang to zo kani tuna chuan Absalom chu Joaba ma a tu ma man le hruai ngai lovin aron inbar ani tabera anun na la theitu le zo theitu ani tuma aron inrol tur po an omlo ti chuan hun kal to a Absalom lo du sak em thin tu khan Israel ram le Davida lalna mi zongzong ta na rem na le muan na a theina na an rem sha na zongzong ne na rim taka an tho thin laia ron chok nokati chezo vek tu da bo chu Israel mi puite tan thaberina sia a ania dam chung chuan Israel ram hi ralmuang ngai na ring lova anun na lak sakher chu thil thabera ni lo ti po asia amai ro chu a aya chezok a thlen le thin don ai chuan thalo rawa azia omzok chu thlan mai tulina sheta ani Joaba chuan sipai hna chuan I mu te chuan enga nge I tha mai lo indo kan ni hi shelovem ni keini po hetiang hian min mu se min zo top nang ti hlum la chu tang karot lang shekel som le mi huai sen chung chuang te shen thin kong shen ka pe mai tur che ania Ivan nei don nen atia sipai chuan shekel sang khat po min pe don ma la lalfa pa that tur chuan ka kuthi ka lek hau lawang kapu kan shet lai ngei khan lalpa khan tuma in Absalom kha chu khoi hau su ang cheu o ti in acha cheu kha atia Joaba chuan du ai ni tong tam I chian te zinga vakal ro ke po ka local thuayang atia Absaloma thinglera a in khaina huna chuan Joaba chu avakala atal chaw to aniang ni khwa po alo she to me lova Israel sipai ho tu hlun chuan Absaloma in khaina asam chu hanzai chat sela chuan anun na chu a chan him thei mai thei amai ro chu tianga ti talo chuan akonga athal zum pai chu pathum a han phor chuaka chu tiang thal chu thir zum thatak ka pathira siam han ka chuan thing bula po kutpha chen tlum thei hi ania ti chuan athal ngul chu a han kwai belwal pop maya Absaloma thin nuna tak chona han ka pa Absaloma chu a chaw to hle na in nati in ron che chuak rong maya Joaba chuan thal pakhat dang chuan a han kap le a thi swal room ri chaulo chu hriat tura om to lo nima sela lung thukim nan a thal pathum na chu ka phor laklo ti ni om takin aboma khung le ai chuan a ti ani che kang chu Absaloma oma tak chuan a han kap le a Absaloma chu athita a chu ti lai vel chuan Davida kha a om hle thei bik lova Absaloma te lam chana thalo an tol duai ani ti te kha chu asia a tin tlom ngei tura po arwata an tlom phot chuan a fapa Absalom chu a him ngu tangem ti ina ngai to em maya ma se tu ma in kutlak lo turin ka cha khamo ani chu an khoi em lovange atirel ruwa ti ngai na dang she hek lo mahanaim kulkong ka puya chona thu a anena chanchin ron thlen turan local ma na ti in ngak hlel taksi ma se hu phur tak chung si in a lo thlir renga nakin dewa chuan mi pakhat hi alo chhonal nala indo na chanchin ron thlen tur ni in a ringa alo thlen hlana ngak hlel hleya alo thlen chuan Joaba mitir alo nia indo na chu zo felani ta melma te an tloma Absalom po athi helna chu me mi anita ti thu aron thlena Davida chuan melma te tlom thu te helho me mi thu te chu angai to changlo afapa Absaloma ani kha zong khoilu su ang cheu ati lom aboral ta chuan a thina tina em maya chuwang chuan engkho sei set lo chuan o kafapa Absalom kafapa du tak Absalom pathianin ithi ai min thi tir zok se thatur na kawati tak em kafapa Absalom ti ina chapta chiam maya asil fen te apot thlera lusun ti shiat nan vuta in noya achapa chapta maya Absalom berathi ta ka chuan helna chu are zui mai tura ngai ani chuti ni chuan Davida po in ama angin thatak le tluang takin ram opna le ro relna achun zom le thei tura ngai ani nima selan ne na chuan angenga chhun phato lova lomna a thlen zo to heklo khopui dai kongka a chona tap chuta afa pangain atapa tap taringot mai ani
chutia ani bermi thingaya engma ngai to theilowa ata ni len ler hi ngutta ka chuan helho te chut zuya omsi lova chuwangin Absaloma ho te kha anin ko khoma chutia Absaloma athi ta ka wanga re hlen ringot chutloma anla a Jordan luira la anin hot khoma Davida laka helna thar tho le tur chuan anin po cha le ta sau maya khatia lal ber afa pa suna na tho na chang po shelowa tap tap ta mai chu ramchung zong po chu ngui hiana shiata tin Absaloma thi thule a that tu chu Joaba ani ti chumi chon an soidu em mai si a Absaloma kha thi ngam lupua tantlat tu mi engmo zat an om ve wangin khoilai laia emo chuan Joaba dem na thu are ve reng boka ani bokla taka khati khan in khai taring se Absaloma chu thi tho turani a Davida po in Joaba chu adem lo mai tur hi ania ma se anuk chat tur tingin kut alo thla khera atidik chi alo dewa po angai thei ve thawani tin kha chen sipai ho tu ni in indo reng in huna manga chuwangin mel malakani emo ama ho te zing nge ya po ama ho tu ngi em tu le mel ma hial te po anei lovang ti asoi thei lova tin ani ang sipai ho tu lian chin chuan chu a hai hau don lova asahim na tur te po angai to ave anga yang chu Joaba chona han ngai to thina Davida le Israel ram tan thokna save hle ina insia a an nam chan tu le hum him tu changkai takte po ni ve ina in ngaya tun chuma po hian helna nasa tak tu dai tu ni nge ya ain ruatani chu chau ni lovin helna chok chuak tu ber Absalom anun na ala po kha hela tuk dai na nuk ber pakhat niya apom thapa Davida du dan angin Absalom anun na khazwa ta se tun chuma tlom ma se lal thut thleng chan adu mia wa wangin angoi mai lovang ti aring tlata ama ngai chuan Davida tan le Israel ram tan thil thatak le ro pui tak thleng tuwa ain ngai mi ani ti chuan Davida hna akala changfek fok hian email ma te I mangaya I chian tha te I hothunga a han ti tong maya Davida chu angoi renga chuta Joaba chona han chunzom le a I chia hlo inun na chan him tu I fapa te I fanu te I nupui te I meite zong nun na chan him tu hi amol pho thei ang berin min siama mi iti zakhop mai kho hoina po ka shetalove I kho sajia a hian Absalom chu dam se keni I chia hlote inupui fanau te zong e ro hi chu thi fai phiar ma ila I poite lo ti alang reng mai ti ina ru lang ro ti na ngai dan chu a shil ta top maya Davida chu alo dak chuaka Joaba chu a han ena Joaba hi zong a thian satli amai ani lo a ai na pha pui ela ruama Goliatha ati hluma tang to khan a thian thaberani a tun thleng po ama thlop tu atana lu chum ban chum huama be tu ania angai sang khop mai nima selamo Joaba chu afapa that tu ni tlat a thin lungin angai dam theimul lo chuta engtin nge ti semin ti aron tia Joaba chon engtin dangwak nge ni yang hetia lu sun reng lo hian thola I ho te hna hian thu te soin indona a hne na an chana wanga lom thu te an ma ni thlamuan na thu te po ipak chuak veng chu chutianga iti du lo ngat chuan ka tia ma che tu ma hilam changi nei to ngai lowang chu zet chu ino panlaya changa tun thlenga I van duai na to zong zinga alarap thlak berang atia chik taka angai to chuan Joaba soi chu adik chi ani Israel lalani a lal chona ma lom na emo alung ngai na emo ringot angai to turani lo akhwale tuite ham that na turle aram chung in opna akal tluangem boina ti a omem anral muang tokim ti te zong angai to turani tuna tak phei chuan aram mi pui chuan in lung rualna anma mo zwal hle ani chu tur chuan lal berina khwale tuite afui thiamangai ti te po ashe chuak wara atopa chuan Joaba hna chuan mi pui chu han ko khomla an hna thu ka soyange atita a mahanaim kulkong khar bula mi puyan lo pun khom chuan Davida chuan ama an chan tlata wangle aram le Israel namta na thei top chua an chan thina wanga an mel mate an lo hne thin to awangte tun chuma po huai sen taka hel ho te an beya wanga hne na an lo chanta ka wangin an hne na chon lom thu a soya
ni dang angin Davida mela chuan hlimna tluan tling alang chuak hau lo maya hundanga a hlimna chan ve ang po kha a mela hmu tur a om lo mi te chuan afapa Absaloma ason na satwanga an ruata adik po adik mai theye amai ro chu aram marlama cheng ho Absaloma lam chang te chuan Davida hi an thlang theilova alaka hel hi chhun zoman la tum fana chung chu Benjamin a thla te zingami Sheba khana hova Davida lu sun chu aril ro ha hle na chungin Joaba zil angkhan aram mi te anin zom that lan na tur kong dap chuan aboi chanta a ahmasabera zadoka fapa ahima aza kha akautira chuti rol chuan puithiam lalber abia thara ko turin Jerusalem a mi atir boka puithiam lal hne athu cha a chuan heti hian ati a juda upa te ho hne na chuan hetiang hian soiro ka unaw te in nia ka ti sa le ka ru te in ni ka chakna tha shui te in ni engwangin nge nang ni hian ka ina min shwai hon le lowang ni ti in tin amasa hne na po hetiang hian soyang che nang hi ka ti sa le ka ru te in lovem ni pathian chon ka hne na keima hne na nge ti hian min sia tira nang hi Joaba aya Israel te sipai ho tu bera chang turini ati tiro atia amasa chu Absaloma sipai ho tu ber thina ni a tun Mahanaim indona a an chaktak lo wang khan Jordan rala Atlantia a ama do tu Absaloma sipai ho tu chin Israel te sipai lal bera handa hi Davida ngaya chon chan thatak pania oma pakhatna a chuan Joaba shemna chi khatani Absaloma atha awangin Joaba chu shema du ani tin a chandang le pakhata chuan tunma a Isbosetha hunlaya Abnera sipai ho tua ada angkhan melmalam sipai ho tu atana han man chat mai khafu le nge tura arwatani chuti lain Sheba Khan athei ang to katam sipai akhom zel si a chuwangin Davida chon chanpuina a hmu thei ang angadap khom atul ve tlatani Davida lama amasa alo chanta ka khan tunhnaya helna a athu sapol te po kha Davida lama anron thleve le tadua ka abik takin juda ho ama Davida chipuiten anron bo na sa ani chuti lai chon puithiam lal ho te hne na changin thu alo thlenga imi te zong nen lokir to ro le anron ti a ti chuan kir tur chuan an chechan tamup mup maya Jericho ep ral le lama chol turin lui chu an kana luyan kan fel chuan Gilgala upa te le juda ho chu anin kula mipui tamzia a hmu chuan Abishaya chuan Davida chu a han pan hnaya amasa shiat phak lo turin Davida beng bula chuan zoite in Shimeya chuan atlem bera po Benjamin mi sangkhat vel chu aneya anchia te po aloa Jerusalem ichwa sandon chepa mipui zinga I omlaya lunga avom chekha ila sherengang chumo chuwangin ani laka hian film khurang che atia Davida chuan kan zinga mitlem te hian lui hi kan ri anga juda upa ten kalakarin omna thu an tiam zetanga chu midang te tan po himtlan na turaniang atia amasalam chu a hoya a hnena heta hian lo omla sipai te hi lo en kolla Abishaya le Itaya chuan karwalin lui hi kan ve ro se atia amasa chu mifing takania chutia Davidan a han soi chuan ariel ruput mang tur om chu alo suak tua thiam veka amai ro chu engma asoi noi lo lui kaina tur long alo thlen chuan Davida le sipai ho tu pahni te chu longa chuan an chuang ta a wawkam le lam an va thlena lo hmuak tu masaber chu Simeya ania ani chuan leya bok khup me vin chibaya lo buka in ngai tlom le thun hnuai rol takin kalalpa chuan kaswal na le diklo na zong chu min shiat reng saklo sela Jerusalem a chwa sandon laya achunga ka thilti thalo le za pui om takte po kha min theihil saklu ro se kaswal zia hi ka shechianga ka inchira chu wangin kalalpa hne na ngai dam dil turin heta hian ka local masaberani hi atia Abishaya chon thin rem zet mai hian lalpa shiak thi chunga kha ang an cherap thlak lo tu Simeya chuti hlum turani don lom ni a hanti a Davida chu thisen chwa mang tak ma ani se Simeya hne na chuan
nang zeruya tha englai pu amido ngar tu chunga hian engtia ka ti nge idu voina hian Israel ram zonga lalber le rorel tu kani ti in shia im ti in Abishaya lam chu a hoya Davida chu athina urani ti asia ta wangin Abishaya chu atong chuak le talova mi in chir ngoi Simeya lam chu hoyin Davida chuan ithilowang atia tin Benjamin a thla te chuan tuma in achunga kutan thlak lowang ti in an tiam tabuka Davida chuan a hmel ma le ama do tu te chunga za ngaina alan tir chuan aram chunga nam sang te in kara in unaw na thajok thlen thein aringa Absalom thina po chu phubalak tumna nilovin in ngaidam ton na a chuan chanchua atum thlatani tin tunma angbokin alal thuthleng bula po michitin chitang lo fuan khom le in unaw anga in ngei tlang diala an khosak ho le thei abe sei tlatani Davida bula chon mi pakhat hi adinga ma se du sakna engma be sei o min na langlova chumi chu Barzillai ani Gilead biala an shwai tu pakhat ani a ani chon ho te zong chu Davida noya aron lu pui veka ani chon Davida chu Jordan lui thlengin aron thla a tin lal chu atul anga amel ma te do pui zel turin a in pe reng thu a shilani a hnena chuan tuna chuan Israel ram puma lal kania sipai po kanga to ka dole min pui reng to lo mala apoi love amai ro chu nang chu ka hnena Jerusalem ka shwayang chia kabula athluma al eiza in kan om tlang don nia nang chu mahanai ma engma eile bar tur po nei lova ka omlaya min tuam hlom tu ini kha ka theingil hau lovania atia Barzillai chuan inena kalve a Jerusalem lal ina omve I phalawang hian kaloma ma se e ke hian kum somriat mel ka hmuto a ni danga tuiti taka ka eya ka inchin angte kha tui ka ti to lova zaile rimoi ka ngai thlak thin te khan ka benga fa to lova chuwangin eng aya nge ichhia hlo hian I phurrit ka bel cha mai mayang ni ti chuan ke chu ka kir le anga ka khopuya ka damlai ni sukpo chen to lo hi atlak thlengin ka omanga kanu le pa le min thla tu te lu phum na a chon ke po in kalu ka phum ve zo ka nge atia Davida chon Barzillai thu soi chu dikati hle mai Gilead tlang le a che vel moi zia te luite tui thiang tak mai luang her te chungleng le hnoileng thamuang taka antwal chaina hmuna te chuan engma engto nei lova cham hlen ve tak mai chu anapa nima sela Israel lal ania chutianga omve mai the ani silo Barzillai hnen ha chuan ani le kalte tapo che Israel te pathian chuan ompui che sala thamuang takin omang che atia akwa vonga ti chuan khothlang lam Jerusalem lam hoi chuan ke pen chanta a chu vele ami te chuan anzuya Jerusalem khopui pan chuan ankal tamup mup maya Benjamin mi Sheba Absalom sipai te zinga hel shwai tu thahnem ngai tak thin pakhat kha chuan Davida hnuaya kun ve chu tlom pa ek sena ala a Absalom sipai tlan chedar te kha a thei angina khoma marlama namchek nokte te chu a ho khoma Davida ramachanga indana lal sanbol atuma Davidan a sarkar hanbun fela sipai lamte a han thuam that level chung chuan alo in real sang ve mula tunchumatan chuan kan du tok le phutanga episode le abung somnga pariat na atangin kan ngai thak chhun zom le don nia